Dofano busuk hamza abo yakumo runa nangya bubagra. Hani bagai dofani bagai wansung busuk kuthuk busuk kekerek abo samung banyo nujagui tongo. Tabuk lukufani jorawo bubagra rokni phan kerikha. Haibano lukufani yago tui dofani bagai samung tangna phan thoni ongkhorjak bubagra. Dofani jati bubagra bosongni jati kirima kwrwi khlai kok satui samungbo kirima kwrwi khlaino khlai tongo. Abo buni dofani bubagra rok bai suwui susuni suibo kulpaya bubagra no. Jora bai baksa kwmai thangka swkangni bubagra rok khlai kwlangma baksa holongthai samung rok. Baksa ba segui najaka baksa ba komboroi thangka baksa ba ani hwnpano nok phangle ani liya. Abo haino kubui huijak thangka jorani tui rok. Mokoba nugui tongo haifano ani hwnui maya ani hwnui manfano ani ya. Omhai jora sokpaikha tipasa dofa. Obhai jora phano khorokti sawui kungti sawui dofani bagui samung khlai tongo bubagra. Jesa phano wngthun hamkrani samungo bubagra tipramo thano TTADC hapango asuk khamplai rwmani yagulo joyawi khlaina tongkhon khlainamo saitogui tongo. Boro hamkrai kwrwi boro hamkrai khlaina nang tamo khlaina nang obo hairok chiri naima salbarya chaitongma salbarya sak haimya no mechinui khani phan no kwrak khlaiui dofani bagui uansugui haino hai kholao ongkhorka bubagra. TTADC amchaio kaham rwng nok kotor kwrwi kaham saknai nok kwrwi dofani borok kaham rwngswrwngmung kaham saknaimung maya. Dofani sikla tei dofani thinang no kwchung kuwar swnamna bagui jompui-jola tei khumulungo thai naikha bubagra rwng nok kotor tei sakham nok tangnani bagui. Logi o yapri baksa wngkha Political Secretary Rajeshwar Debbarma, Deputy CEM Onimesh Debbarma, EM Chittaranjan Debbarma tei CEO CK Jomatia akosong. Bubagrani o samungno nugui dofani borok belai kheno khatotwng khasrangjak baikha. Bubagra ayok lokthon hwnui diaui tongma nukjakha lukurokni khugo.